Ña tigramuni mamita. Ari wawa. Aili. Imata charinki? Muyukunata. Ima muyukunata? Na yachani. Kayka hampi muyumi, zambomanta llukshishka. Y ñukanchik cuerpokunata hampirinkapak sirvi. Ari mami, kay hampi yakukuta upyay mamita. Pay mamita. Ñawpa pachakunamantami tukuy runa llaktakunapi hatun yachaykunata apamushkanchik. Kay yachaykunataka llawtuy unkuy pachakunapimi paktachishkanchik. Kay hatun yachaykunata riksipay kay mushuk Bajo un mismo sol rikuchipi.